Umushikiranganji wa mbere ahejeje kwakira umuyobozi w'akarere ka Afrika yo hagati na Afrika y'ubuseruko mw'ishengero ry'abadventiste b'umunsi w'indwi. Abo bubahwa rero uko ari babiri bakaba ahanini ikiganiro cabo cashimikiye ku bijanye no gufashanya mu bijanye n'iterambere hagati y'ishengero rya Adventiste b'umunsi w'indwi hamwe rero n'igihugu c'Uburundi. Bongera kandi baragaruka ku bijanye n'uko umubano wifashe mw'ishengero ry'abadventiste b'umunsi w'indwi muri kino gihe. Umukuru w'akarere ka Afrika yo hagati na Afrika y'ubuseruko akaba yavuze ko yashimye cane ingene yakiriwe haba ku kibuga c'indege, abayoboke b'ishengero ry'abadventiste b'umunsi w'indwi bamwakiriye neza, eka n'indongozi z'iryo shengero hamwe rero n'indongozi z'igihugu. Akavuga ati yarabonye ko iterambere ari ryose mu gihugu, hamaze guhinduka vyinshi. Mu bijanye nyene n'ivyo vy'iterambere, umushikiranganji wa mbere akaba yamenyesheje ko hari imigambi ishengero rya Badventiste b'umunsi w'indwi bari baratanguje hano mu gihugu, aho iyo migambi ikaba ijanye no kubaka ishure kaminuza ry'akarorero hano mu karere, ibijanye no kubaka ibitaro vyiza cane hano mu gihugu, hamwe rero n'ibikorwa vya ADRA vyahagaze kubera higeze kuba ingorane mw'ishengero ry'abadventiste b'umunsi w'indwi. Akamumenyesha ati harageze ko bitangura. Imana rero ishimwe kuko bose hamwe bariko barayaga basanze ubu ivyari vyateye ingorane vyararangiye, ubu ibintu vyifashe neza muri iryo shengero. Userukira umurongozi w'akarere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko muri iryo shengero ry'abadventiste b'umunsi w'indwi akaba yamenyesheje ko ibintu bigiye gutangura mu maguru masha, ivyo bitaro bizokubakwa niyo kaminuza hamwe rero na ADRA igatanguza ibikorwa. Umushikiranganji wa mbere nawe aca amumenyesha ko leta y'u Burundi yiteguye korohereza iryo shengero kugira ngo irangure imigambi yaryo y'iterambere. Ahanini rero bakaba yanashimye kubona leta yarashigikiye cane iryo shengero mu gihe ryari riri mu ngorane. Ku bijanye rero n'iyo kaminuza y'akarorero, umuyobozi w'akarere ka Afrika yo hagati n'ubuseruko muri iryo shengero yavuze ko bazotangura kuri uwo mugambi, kandi ko abatanga uburyo bari baramaze kwemera kubutanga. Mbere ngo bikaba vyaramutangaje uburyo isi yose, abantu bose bo kw'isi baguma bipfuza gufasha Uburundi muri migambi yabo, mu migambi y'iyo shengero yo guteza imbere hano mu Burundi. Bakaba rero barangije babona ko ibintu bigiye kuja mu buryo. Hanyuma kandi uwo akaba yashimye cane, arashimira leta ati ibyo mwakoze ni vyiza, mubandanye gutyo. Aca asaba ko abantu bose abakora ibikorwa vyabo ku izina ry'abadventiste umunsi w'indwi boba koko ari abemewe n'amategeko. Iradiyo televiziyo RTBB ni ryiza ry'Uburundi.